Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ami sei hala'o ho xefe suku Humboe, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera, kona-ba kontribuisaun komunidade liga ho implementasaun projetu reabilitasaun estrada husi Gleno ba Letefoho, munisípiu Ermera. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba kontribuisaun komunidade sira liga ho projetu ne'e, tuirmai ami sei halo entrevista eskluziva ho xefe suku Humboe, señór Francisco Babu Salsinha. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Xefe suku, ita hatene katak iha tempu besik governu sei hahú halo lansamentu ba projetu, implementasaun projetu reabilitasaun estrada husi Gleno ba to'o iha área Letefoho ne'e. Informasaun ne'ebé ami simu katak iha dia 26, agora daudaun, sei halo lansamentu ba estrada refere. Tanba ne'e maka iha komunidade hotu, ami hotu hein hela katak iha dia 26 ne'e buat ne'e lansamentu tebes duni ka lae, tanba povu Ermera durante ne'e sofre hela ba estrada ne'e. Povu hotu-hotu hakarak atu fó nia kontribuisaun ba iha reabilitasaun estrada Gleno Letefoho. Bainhira ita-boot sira rona informasaun kona-ba governu atu halo lansamentu ba projetu estrada ne'e, saida mak ita sente? Wainhira hahú iha dia 9 de fevereiro 2024, halo konsultasaun públiku ida iha Nunetal entre suku Humboe ho suku Reheu. Ne'e iha dia 9 ne'e kedas to'o dia 10, mai to'o até data ne'e komunidade hotu sente orgullu loos tanba atu hetan dalan ne'ebé di'ak. Maibé hahú iha dia 9 de fevereiro, konsultasaun públika diretamente ho Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho mós Ministru Obras Públikas, tun diretamente, inklui mós veteranu munisípiu Ermera, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, postu neen tun hotu, povu hotu-hotu kontente, mas to'o agora ne'e maka atu implementa, atu implementa ne'e mak susar. Maibé ho informasaun ne'ebé katak dia 26 ne'e lansamentu ona, povu hotu-hotu sente kontente. Xefe suku, bainhira projetu ne'e implementa, iha komunidade balun mós sei afetadu husi implementasaun projetu ne'e. Karik antes ne'e, xefe suku nia akompañamentu ho governu sentrál hodi sukat ona, mais ou menus komunidade na'in hira maka afetadu ba projetu ne'e bainhira implementa? Ba afetadu sira, sira-nia dadus ne'e hotu ona, katak iha ha'u-nia suku Humboe ne'e, ba afetadu ne'e iha 74. 74 maka afetadu ba iha implementasaun estrada ne'e. Hahú iha Tuma Kraik Klape 2 to'o iha Latas ho Ermera. Ne'ebé komunidade sira-nia dokumentu sira durante ne'e prosesu hosi Ministru Obras Públikas mai ne'e, sentrál mai ne'e, ami ekipa sira mai ne'e, ami ho ekipa la'o hela. Atu ne'e, verifikasaun sira. Verifikasaun dadus sira-ne'e, foti hotu ona, ida ikus liu maka foin daudauk ne'e hela ha'u-nian hela na'in haat mak sira foin asina agreement ne'e, maka ha'u foin asina. Maibé komunidade sira-nia dokumentu sira tama hotu ona iha obras, ha'u konfirma iha obras ne'e katak sira-nia osan ne'e, sira dokumentu sira sei hatama hotu ona iha BNCTL. Atu hein transferénsia de'it ona. Hein transferénsia de'it ona. Iha Humboe foin daudauk ne'e sira na'in haat maka foti ona. Señór Manuel Bosco, ohin maun sira mai iha uma iha besik kios oan iha andár oan ne'e. Ne'e mak foti ona. Ida tesi fali ba Purba sorin ida Elder ne'e maka foti ona. Mai tesi fali Januário maka foti ona. Tolu ida maun ida sorin ne'e kruzamentu ne'e foti ona, mas ha'u seidauk rona. Tanba atu levantamentu dadus ne'e, ami sempre hatene. Maibé kuandu foti osan ne'e, ne'e Tama ona ba konta ema. Ne'e tama ona osan ne'e, ne'e ya, xefe suku mós dala ruma la hatene. Ne'ebé, ida informasaun ne'ebé ha'u hatene na'in haat. Portantu, ne'e mak ida maka ohin ha'u hatete ne'e, horiseik ha'u hatete ne'e. Ha'u dehan muda ona, simu ona kompensasaun ne'e, buka fatin para atu ne'e bele halo uma. Tanba kuandu lansamentu ona, mákina mai ona ne'e, la hein de'it, la tolera hein fali dehan, sei hein uitoan, ka ha'u sei lae, tanba ne'e, Xina mak kaer ne'e, nia hatene, nia kejar servisu ne'e, nia hakarak lalais ne'e, ne'ebé nia la hatene, ne'e maka ha'u haruka hela maun ida sorin, ha'u-nia maun boot sorin ne'e, orsida maun sira tesik ba haree, nia uma mós ida kios ne'e, nia soba dehan maun, tama ona sistema ne'e, ne'e hein ona, ne'e hein simu de'it, ne'ebé di'ak liu maun tenke book ona, haree, maun nia osan balu karik, halo daudaun ona, hein ida governu fó fali mai ne'e, maun hatutan ne'e, ne'ebé maun ne'e kumpre, ida tesi osan nia sola, nia prepara ona nia fatin, nia tesi ona, nia haree ona. Xefe suku, husi dadus ne'ebé xefe suku ohin foin mensiona ne'e, 70 resin ne'e, sira ne'e husi aldeia hira ne'ebé pertense iha suku Humboe ne'e. No sira ne'e afetadu iha uma de'it ka sira karik iha mós plantasaun sira maka sira-nian? Sira iha aldeia haat ne'e, aldeia haat ne'e kuandu hotu, ha'u-nia aldeia haat ne'e, nia komunidade afeta hotu ba iha estrada, implementa estrada. Iha Poiana nian, entaun entrada mai simu husi riu mai ne'e, tama kedas iha aldeia Poiana. Aldeia Poiana mai fali Borhei, Borhei ba Hatali, depois Hatali ba iha Beru. Iha afetadu sira, sira mós iha afeta mós ba iha uma, iha mós ai-horis hanesan kafé, ho mós ai-horis sira, ne'e sira kuandu hotu. Durante prosesu verifikasaun ne'e, la iha disputa ruma? La iha. Komunidade sira? La iha. Sira só preokupa de'it maka sira-nia dokumentus ne'e, tanba mai ne'e sira dokumentus balu mai, atu ba loke rekening, balu nia bee la iha. Atu ba halo bee, sira-nia sertidaun batizmu la iha. Tanba ne'e maka prosesu naruk hela ne'e, afetadu sira ne'e maka halo demora uitoan tanba sira-nia dokumentus atu loke sira-nia rekening. Tanba ne'e maka ha'u-nia ne'e sira dokumentus la iha ne'e sira kala join de'it rekening ne'e kala na'in ualu ida ne'e sira join hamutuk de'it. Ne'ebé verifikasaun ketak-ketak. Verifikasaun ida. Depois osan ne'e sira asina ne'e ida-idak nian. Ne'e iha agreement ne'e sira ida-idak asina, sira hatene kedas nia osan hira-hira ne'e. Nia hatene kedas maibé osan ne'e orsida tama hotu iha rekening ida de'it, ida de'it maka sira foti mak ida-idak hatene hela sira. Tanba sira asina ho asina ne'e kan sira hatene hela sira-nia, ne'e iha kedas. Sira-nia valór ka montante orsamentu ne'e. Sin. Sira hatene. Husi to'o oras ne'e, mais ou menus, falta de'it semana ida atu hahú lansamentu ona. Mais ou menus, komunidade sira-nia kontribuisaun ba implementasaun projetu ne'e oinsá? Komunidade sira-nia kontribuisaun, tuir hanesan xefe suku ha'u sente ne'e katak sira-nia ezije ne'e maka lansamentu karik, lansamentu mak ida-ne'e, tinan ida-ne'e, lansamentu ho lansamentu bele halo kedas. Tanba sira-nia kontribuisaun sira ne'ebé sira fó ne'e, sira la sura ona dehan katak sira-nia uma ka ou sira-nia ai-horis, sira-nia kafé ne'e sira la sura ona. Katak ida-ne'e sira-nia kontribuisaun ne'ebé sira promete kedas iha 19 de fevereiru iha Nuntali ne'e, katak povu Ermera ne'e fó nia kontribuisaun. Sira-nia kontribuisaun sira entrega, maibé sira-nia hakarak mak estrada di'ak lalais. Tenke la'o. Estrada di'ak lalais para atu fasilita mós sira-nia movimentu, lori transporte sira-nia produtu sira ba merkadu. Sin, sin. Durante ne'e, oinsá transporte sira-nia produtu sira-ne'e? Dala ruma dezafiu barak liu kuandu iha tempu udan. Iha ne'e dezafiu ida todan loos ne'e maka tempu udan ne'e komunidade sira atu lori sira-nia produtu ba iha merkadu mós, dalan ne'e maka susar loos. Agora, sira bele ultrapasa bele liu, maibé sira-nia be selu ba iha kareta ne'e maka kondutór sira, kondutór sira ne'e karun uitoan fali. Tanba ne'e bele karun mós sira hakarak ka lakohi sira tenke bá tanba nesesidade uma laran nian, depois oan sira bá eskola ne'e bele halo sá mós, uluk kuandu estrada di'ak, komunidade sira sai ne'e pos hanesan saku ida la selu. Ne'e selu ema de'it. Mas agora lae, ema selu ketak, pos mós selu ketak. Atu tula iha sasán saku ida mós ne'e tenke selu nafatin. Husi Humboé ba iha Dili mais ou menus osan ba transporte sira-ne'e hira? Iha Humboé, kuandu la'o baibain ne'e, ba ne'e 1 dolar. Mas kuandu tempu ida hanesan ne'e, bele 1 dolar 50 sen. Ne'e ba ema de'it mak ne'e. Hanesan seidauk konta ho sasán. Seidauk konta ho sasán. Ba kalau ba, ne'e ba Gleno de'it. Ba fali Dili, ba fali Gleno ba fali Dili ne'e, 3 dolar. Xefe suku, se karik implementa duni projetu reabilitasaun estrada ne'e, mais ou menus iha ita-boot nia suku ne'e, komunidade hira maka bele asesu diretamente ba estrada, movimentu ba estrada ne'e? Ba iha ha'u-nia suku ne'e, kuandu iha estrada ne'e mak implementa ona estrada ne'e di'ak ona, ne'e kuaze ha'u-nia aldeia haat ne'e asesu hotu ba iha estrada ne'e. Aldeia haat ne'e, sira-ne'e, sira hela hotu iha estrada boot ne'e ka balu dook husi estrada boot ne'e? Só dook uitoan maka, dook uitoan maka Hatali de'it tanba nia iha, nia besik liu iha foho Ituria ne'e. Maibé nia mai mós nia tenke asesu liuhusi dalan. Dalan boot. Dalan boot. Husi aldeia haat ne'e mais ou menus oras ne'e, aldeia haat ne'e, karik daudaun balun hetan ona, ka asesu ona estrada, karik liuhusi projetu dezenvolvimentu integradu munisipál ka PNDS ruma, ne'ebé konstrui ona estrada ba sira-nia aldeia. Iha aldeia, iha Humboé, iha aldeia haat ne'e kuaze estrada ne'e liuhusi programa PNDS nian. PNDS ne'e halo hotu ona, PNDS daudaun ne'e iha projetu rua maka ida diresaun iha kruzamentu ba iha Mertutu nian. Ligime ba Mertutu, ne'e mós sira cor ona to'o ne'e klaran, ida fali husi Ligime to'o iha Talekotu nian ne'e, ne'e kompañia rua maka kaer, kompañia ida Humber, só kompañia ida Zulparan maka kaer. Ne'ebé aldeia Hatali iha 2025 ne'e, to'o hotu ne'e estrada di'ak. Aldeia Dirlau maka nia asesu hela de'it ba estrada boot, estrada públiku ne'e. Aldeia Borhe nian sa'e hela de'it ne'e mós ami soron, hela iha karaik ne'e mak seidauk, ne'e dalam planu ba 2027 karik ne'e sei tama. Aldeia Poiana, agora maka programa PNDS ne'e tama iha Poiana, depois ida iha públiku ruma ne'e mós nia tama iha programa PDM, PDM daudaun sukat hela ona 2 kilo. Katak se karik kona ida-ne'e mós sei tama. Entaun, se ida-ne'e mak tama, iha ha'u-nia suku Humboé, estrada komunidade asesu. Komunidade asesu hotu ona estrada. Estrada. Xefe suku, ko'alia kona-ba komunidade afetadu sira ba projetu alargamentu estrada ne'e no governu, husi Ministériu Obra Públika, iha ona responsabilidade ba prosesu indemnizasaun. Indemnizasaun ne'ebé governu halo ne'e, halo de'it ba uma ka ou ai-horis sira? Karik ai-horis saida maka tuir xefe suku nia akompañamentu durante prosesu verifikasaun ne'e, ai-horis saida maka hetan hotu indemnizasaun, karik hanesan kafé, iha tan ai-horis seluk? Iha afetadu sira, ba sira-nia uma ne'e, sira mai hosi obras ne'e, sira mai ne'e enjeñeiru ida ketak para atu haree sira-nia uma ne'e. Sira ukuran sira-nia uma ne'e, mais ou menus sira halo uma ne'e, plafon ka, tak keramik ka, setengah tembok ka, uma ne'e, halo sá ne'e, ne'e enjeñeiru mak haree uma ne'e, ne'e ketak. Ba ai-horis ne'e, ne'e sira sura kedas ai-funan mós sira sura, goiabas mós sira sura, depois ba kafé, ai-fuan sira sura hotu. Só ke ida ai-samtuku ne'ebé maka fó mahon ba kafé ida iha Ermera ne'e. Kafé iha Timor ne'e, kafé Timor ne'e naran boot ne'e. Ai-samtuku ne'e mak fó mahon ba kafé ne'e maka laiha. Folin ne'e. Entaun altura ha'u mai ne'e, ha'u to'o diskute to'o sira ne'ebá. Ha'u dehan tanba sá ne'e buat hotu bele hetan, mas ai-samtuku ne'e mak fó mahon ba kafé para halo Timor ne'e naran boot liuhusi kafé ne'e. Tanba saida mak nia la folin. Ne'ebé sira dehan keta iha dekretu-lei ruma, ya, mai dehan katak seidauk iha. Agora, ba ai-samtuku ne'e la atu la ganti rugi mós be, komunidade sira la preokupa. Sira preokupa maka estrada tenke iha. Iha ita-boot nia suku, karik além de komunidade nia uma ne'ebé hetan afetadu ba projetu ne'e, karik iha mós edifísiu públiku ka eskola balun ne'ebé sei hetan mós afeta husi implementasaun projetu ne'e? Iha ha'u-nia suku ne'e, kona-ba iha públiku ne'e maka primeiru maka ami-nia xefe suku ne'e rasik, ho mós ami-nia eskola daudaun. Maibé hahú iha 2017, iha husi kompañia Fatahira halo hela levantamentu, foti hela dadus ba estrada ne'e. Mai sira korta sira sorin ne'ebá. Korta sira sorin ne'ebá, entaun ami-nia eskola ba, ami-nia xefe suku ba. Se nia tuir estrada antigu, entaun ne'e ami-nia eskola ho ne'e, entaun maka ami-nia tabela servisu treinadór, kona ba eskola de'it. Kona estrada. Kona estrada, mas depois agora tenke halo kontratu, sira, depois para sira halo. Tanba ne'e kona estrada, ne'e estrada de'it, ne'e estrada. Entaun ladún afeta, la maka'as. La maka'as. Xefe suku, se karik projetu estrada hanesan ohin dehan, se projetu estrada sira-ne'e maka implementa ona, komunidade sira asesu ona ba merkadu, maioria produtu saida maka komunidade iha ne'e sempre prodús, no kada tinan prodús hodi lori ba merkadu? Iha suku Humboe ne'e, primeiru ne'e kafé. Kafé, tuir fali maka ami-nia sabraka. Sabraka sira ne'ebé maka bainhira maun sira kuandu mai maun sira haree hahú iha kraik mai iha ne'e. Ne'e sabraka ne'e, ne'e Humboe ne'e kafé. Inklui aldeia Dirla mak tama, aldeia Waihana, ho aldeia Hakali, ho aldeia Borhene, ne'e maioria. Sabraka ne'e. Sabraka ne'e, Humboe ne'e. Ba ai-horis sira hanesan ortikultura hanesan modo sira ne'e? Modo só iha kali-kali ne'e. Ne'e só halo, mak halo uitoan para. Konsumu. Só para, hanesan lakiru mutin maka iha, abakate maka iha, ho hudi maka iha. Husi komunidade 70 iha ita-boot nia parte ne'e, ne'ebé sei hetan indemnizasaun ne'e, indemnizasaun ba sira, sira-ne'e ba uma de'it ka ba sira-nia kintál hotu? Ba uma, uma ho ai-horis hotu. Ne'e ai-horis ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e, kualkér ai-horis ne'e, hahú iha ai-funan ba mós, hudi, ai-farina, konta, sira-ne'e, sira. Só kafé, só buat sira. Xefe suku, bainhira governu lansa ona prosesu implementasaun ba projetu ne'e hahú ona, saida maka xefe suku ho komunidade sira atu kontribui nune'e projetu ne'e bele la'o di'ak? Hanesan komunidade, hanesan timoroan, kuandu ita bá hakarak ukun rasik an, hakarak lakohi, buat ida dezenvolvimentu ne'e, infraestrutura ne'e tenke kontribui. La'ós xefe suku de'it, maibé ba komunidade baibain sira hotu-hotu, ita hahú, ita xefe suku to'o iha komunidade hotu-hotu tenke fó nia kontribuisaun, fó protesaun ba iha kompañia ne'ebé mak mai atu kaer ne'e liuliu ba kondutór sira, operadór sira, mákina sira, traballadór sira ne'ebé mak halo servisu ne'e. Entaun hanesan autoridade, hanesan komunidade, ita tenke kontribui, halo fó ita-nia kontribuisaun ba iha atividade. Tanba ema mai ne'e ema halo de'it, ita dehan hanesan ne'e. Baibain ema dehan sá, Xina mai ne'e, ita buka ukun an hotu, Xina mai kaer, Xina mai ne'e nia lori nia osan mai investe. Nia hodi osan tiha, buka osan tiha. Maibé nia di'ak ne'e, ita maka benefísiu ne'e ba ita, ita maka uza. Ita Ermera. La'ós Ermera, mas mai ba munisípiu sira seluk ne'ebé maka ho tempu saida maka vizita mai Ermera, ka liu nia família ruma ka lia ruma iha mai ne'e, nia asesu hotu ne'e, nia di'ak ne'e ba ita Timor. Ne'ebé oinsá mak ita-nia kontribuisaun para atu ne'e fó proteje ba ema sira ne'ebé mak mai halo servisu. Iha fatin balun dala ruma implementasaun projetu iha sira-nia, liuhusi sira-nia suku, karik dala ruma joven sira mós hakarak envolve iha projetu ne'e. Mais ou menus iha fatin ne'e karik xefe suku mós hakarak nia joven sira atu envolve mós iha projetu. Sai mós traballadór atu servisu iha projetu Estadu ne'e. Ne'e Xina mak kaer, ne'ebé tergantung ne'e Xina kaer. Xina mak kaer, ne'ebé tergantung mekanizmu Xina nian. Karik ne'e mai presiza ita timoroan sira, liuliu ba suku laran, hakarak servisu, oke, ita bele tama servisu, ita kontribuisaun. Maibé la iha joven ida para atu ne'e bele halo entendimentu ba iha projetu. Halo krítiku, ne'e la, ne'e la. Ha'u iha ne'e, ha'u hatete kedas ona, se ida ne'ebé maka nia halo problema, perturba orden públiku, servisu sira ne'e, ha'u kansela nia dokumentu, ha'u la asina. Nia atu halo hanesan bom komportamentu no halo, ha'u la asina. Ha'u labele dehan katak ó-nia hahalok ne'e di'ak, kuandu algein ó-nia bom komportamentu ne'e di'ak, maibé buat ida ha'u katak ó halo ne'e la di'ak. Ne'e ha'u la tolera. Ne'e mak ha'u haruka dehan, se hakarak ó bá tesar ba ne'e, ha'u la problema. Ha'u labele dehan katak se ó halo buat asaun hanesan ne'e ona, ha'u labele dehan katak ne'e ó-nia hahalok di'ak. Se hotu dehan hahalok la di'ak, ha? Ha'u mós labele dehan katak. Ne'ebé, ne'e la. Ne'ebé ha'u ko'alia hanesan ne'ebé, karik iha dia 26 lansamentu to'o ba iha to'o implementasaun ba ita haree. Ne'ebé ha'u sei ho ha'u-nia estrutura de'it, konsellu suku tomak, aldeia na'in-haat, konsellu na'in-haat, delegadu sira. Ami sei haree, tau matan ba iha área ami-nian, ami di Humbai, ligasaun primeiru ami batas ho Rehiu, depois ami sei bá to'o fali iha. Ne'ebé ha'u, xefe suku, ha'u, ami xefe aldeia na'in-haat, delegadu ami sei sempre tau matan ba servisu no la'o. Xefe suku, ita husik iha asuntu kona-ba kontribuisaun komunidade sira ba projetu reabilitasaun estrada, ita hakat mós ba asuntu sosiál seluk hanesan mós eletrisidade. Mais ou menus, eletrisidade husi suku Humbai iha Alehas, karik komunidade maioria asesu ona eletrisidade to'o tinan 2026? Iha eletrisidade, iha suku ida Humbai ne'e, hahú iha primeiru, to'o ha'u-nia mandatu ne'e ahi laran. Iha 2021 maka projetu ne'e ahi ne'e mai, maibé iha komunidade barak mós seidauk asesu ba iha eletrisidade. Seidauk. Tanba ne'e sira sei dada hela de'it. Públiku maibé iha aldeia lubuk ida, komunidade lubuk ida mós seidauk asesu ba eletrisidade. Iha ita-boot nia suku ne'e iha aldeia haat. Mais ou menus husi aldeia haat ne'e, aldeia hira maka daudaun ne'e hetan ona asesu ba eletrisidade no falta aldeia hira maka to'o agora seidauk asesu? Aldeia haat ne'e asesu hotu ba iha eletrisidade. Ida uluk tempu ida ne'e mai ne'e só aldeia Poiana de'it maka asesu ba eletrisidade. Maibé kuandu ukun an mai ne'e aldeia tolu ne'e la hetan. Só Dirlau mak hetan uitoan, mas sira ne'ebé mak besik era uluk ne'e maka. Mai foin daudauk ne'e hetan ida foin daudauk implementasaun ne'e. Projetu eletrisidade tama ne'e, aldeia Hatali mós tama, aldeia Borre mós tama, maibé antes ida-ne'e seidauk tama, komunidade sira iha inisiativa, sira hola fuu, sira dada kedas, dada ahi iha viziñu nian. Sira dada de'it mai tiha mak depois projetu ne'e. Maibé iha aldeia haat ne'e mós, aldeia haat ne'e, komunidade lubuk ida maka seidauk asesu ba iha eletrisidade. Mais ou menus husi aldeia haat ne'e tama hotu ona eletrisidade. Tama hotu. Maibé iha parte balun Iha seidauk. Parte balun seidauk, iha bairru balun seidauk. Mais ou menus falta uma-kain hira maka, karik tuir dadus xefe suku nian, falta uma-kain hira maka to'o agora seidauk asesu eletrisidade? Iha aldeia Poiana asesu kedas ahi ne'e dezde tempu Indonézia nian mai ne'e, iha kedas, mas agora foin daudauk ida mai fali ne'e. Ami iha ne'ebá komunidade bairru tolu maka, bairru rua mak sira mak soe rasik sira-nia osan iha foin daudauk implementasaun 200 dólar ne'e. Entaun sira simu sira-nia osan ne'e maka sira soe ema kada sira família ida lima, ema ida 50 dólar, 50 dólar. Sira sosa fiu, hodi bolu hateke sira mai dada rasik ahi. Oh, sira iha inisiativa rasik. Inisiativa sira dada rasik. Maibé iha sorin ne'e iha bairru haat maka seidauk asesu. Bairru haat ne'e kuaze besik 50 xefe de família. Bairru haat ne'e iha aldeia haat ne'e hotu? Aldeia, oh, ne'e aldeia ida Faiana nian de'it. Aldeia Faiana nian, maka aldeia ida Faiana ba iha Manloti ne'e. Ne'e sira rasik maka. Inisiativa dada ne'e. Inisiativa dada rasik. Aldeia ida ba iha, bairru ida ba iha Naklalan, bairru Naklalan, ba iha bairru ida Samoria, ne'e mós hanesan, sira inisiativa sira dada rasik. Entaun, maioria asesu. Asesu. Ba sira ne'ebé seidauk asesu, mais ou menus, karik daudaun ne'e karik autoridade, liuliu suku, no mós munisípiu, iha ona planu atu implementa iha tinan ida-ne'e, tinan ne'e? Iha tinan, iha 2026 ne'e, iha planu para atu ne'e, komunidade sira, oinsá komunidade sira bele hetan asesu hotu ba eletrisidade. Nia problema, Ermera nia problema mak ne'e. Buat hotu hadau malu ne'e. Hadau malu buat ida, ida mak dehan kaer, ida mak dehan kaer, ne'e maka buat ne'e fail. Ha'u-nia suku ne'e mós, kuandu be, se ha'u la mai mós dala ruma ahi ne'e, tanba hadau malu. Uluk ha'u mai ne'e, em 2021 ha'u substitui ha'u señór Kalisto, kuandu ba Kumar ha'u substitui tiha, tinan rua ne'e, ne'e ha'u-nia esforsu, ha'u dehan katak fó ona ba kompañia ne'ebé manán, ha'u ho komunidade sira kontribui. Ha'u mak fó protesaun ne'e. La iha ema ida atu mai halo gangguan ne'e. Se mai ne'e karik kompañia ne'e hadau malu ne'e, hasoru malu. Tanba ne'e maka kompañia Humber sira manán tiha, mas ami rona tiha ona, ami dehan katak nia manán loos ona, mas to'o ikus fali mai. Ha'u dehan nusá manán tiha ona la halo, nia dehan hanesan ne'e, ami sudah tender ulang fali. Tender ulang ne'e, ha'u hanesan ne'e, baru tender fali. Dala la hatene dala ruma balu hanesan ne'e, ha'u dehan, ha'u ko'alia ho prezidente autoridade, agora ne'e prezidente autoridade, asina, James asina. Ha'u dehan se ahi ne'e mak mai ona. Fó de'it ona. Atu veteranu, atu saida, lalika mai hadau malu tanba ne'e, fatin ne'e mós fatin istóriku. Ne'e fatin avó dudu nian. Fatin mós avó Nana nian. Hela ne'e, fatin ida ne'ebé maka kontribui maka'as ba iha ita-nia. Ne'ebé fó ona ba nia, fó ona ba nia. Tanba ne'e maka ami rona ohin ami enkontru, ai sira-ne'e, kafé sira-ne'e, nem kanteru, kompañia nunka fó lima sen ida. Ha'u dehan se ita Humboe hakarak lima sen, hakarak, ale bahi, hotu tenke kontribui. Ne'ebé ha'u implementa ahi ne'e, kompañia nunka selu ema nia ai, ema nia kafé, nunka pasa selu. Hotu tenke kontribui. Fó gratuitu. Gratuitu, gratuitu. Oras. Gratuitu. Agora problema be mós, mais ou menus husi aldeia haat ne'e, iha suku Humboe ne'e, iha aldeia haat ne'e, mais ou menus aldeia haat ne'e, daudaun ne'e, asesu hotu ona bee moos? Iha aldeia haat ne'e, asesu hotu iha bee moos ne'e, asesu hotu ona. Só ke balu ne'ebé maka uluk implementa hosi NGO, balu hosi PLS ne'e. To'o agora maka balu kanu maka, maibé bee di'ak. Bee di'ak. Aldeia haat ne'e. Manutensaun oinsá? Manutensaun ne'e, to'o agora manutensaun ne'e la iha. Manutensaun ne'e kan, iha ne'e tenke kria grupu GMF ne'e. Grupu be manutensaun ba fasilidade ne'e. Kada grupu sira-ne'e tenke hares tau sira-nia fundus ne'e uitoan para atu ne'e manutensaun ne'e labele fó ona ba governu. Governu hatene fó ona dala ida. Ida be kuidadu ne'e ita-nia ona. Só ke ita-nia komunidade ne'e hakarak ida dehan manutensaun mós tenke governu. Governu fó ona fatin ne'ebé iha ne'e sira hahú ona, harii ona grupu para atu ne'e bele kuidadu sira sistema bee moos ne'e. Postu saúde iha? Iha postu saúde ami foin daudauk ne'e iha, foin daudauk ne'e iha, ha'u sei xefe aldeia ne'e, aldeia Poiana ne'e. Ha'u halo proposta ida ba iha NGO nian, entaun ami hetan apoiu ida husi governu Japaun. Halo ona ospitál ida. Ami sobu tiha ami-nia sede aldeia ne'e. Ami tau fali. Postu saúde. Postu saúde ida. Ne'e ami hetan apoiu hosi governu Japaun. Japaun. Ami foin inaugurasaun iha dia 16 de setembro foin daudaun. Ne'e ida de'it, ba suku Humboe nia hamutuk, Humboe hamutuk. Ne'e Humboe ho Rehiu hotu. Mak bele tanba asesu. Komunidade hela aldeia Rehiu, suku Rehiu, aldeia ida hela iha Tefaneto. Iha Tefaneto, tama Tefaneto. Suku ne'ebé aldeia haat ne'e asesu hotu ba iha. So, ne'e, inklui suku. Iha suku Humboe ne'e iha nia totál uma-kain populasaun hira? Ami iha Humboe, ami iha totál populasaun ami iha Rehiu 115. 300. Ami-nia totál uma-kain iha 130. Maibé foin daudauk ne'e ami foin foti ona dadus husi sentrál mai, uza ona sistema ida ZIGS ne'e. Entaun, ami ko'a fali oras sira ne'ebé maka bá iha Dili durante ne'e bá hela Tasi Tolu, bá sira la mai, eleisaun de'it mós sira la mai, eleisaun xefe suku mós sira la mai, eleisaun parlamentár mós sira la mai, entaun naran muda. Prezidente sira la mai, entaun foin daudauk ha'u rona sira ko'a. Sira ne'e bele hasai. Tanba ema la mai ona ne'e, mai ne'ebá, keta halo ho sira ita, ema nia naran ne'e de'it. Ita rejistu, iha Dili, Dili mós rejistu. Ne'ebé orsida ami seidauk hotu, la kleur tan, iha Fevereiru, to'o Fevereiru ami harus tama ona. Hotu ona. Ita bele asesu de'it iha portál munisipál. Edukasaun ne'e eskola ida de'it? Ami edukasaun iha ne'e, edukasaun iha ne'e, edukasaun rua ida maka ne'e, ida iha Hatali ne'e, eskola tutoriál ne'e iha Saiba, ai kasi iha aldeia ida Hatali. Ne'e ida Humboe ne'e ida. Ne'e eskola ensinu báziku hotu de'it. Ensinu báziku. Ensinu báziku maka ne'e, ba agora, ba fali pré-eskolár, entaun ba fali Nuntali. Pré-eskolár Kairal Salana Gusmão Nuntali. Ba fali iha BC mós ne'ebá. Ami komunidade Humboe ne'e asesu ba eskola haat. Ida maka ne'e, ida iha Humboe ne'e, ida ba Hatali, ida iha aldeia Raimir, depois ba iha ida Nuntali. Xefe suku, ikus liu ita-boot nia mensajen ba ita-boot nia sidadaun, liuliu ba ita-boot nia komunidade sira ne'e, no mós karik ba públiku, liuliu atu kontribui ba prosesu lansamentu ba reabilitasaun estrada ne'ebé governu sei halo iha semana oin. Di'ak, ida primeiru ha'u hanesan pessoa ba ha'u-nia mensajen ne'e, ha'u husu ba iha koordenadór PTLP, ka diretór PTLP munisípiu Ermera, no diretór SAS munisípiu Ermera, atu nune'e bele haree took bee ne'e, kanu ne'ebé maka, kanu boot ne'ebé, estrada boot ne'ebé distribui bee hosi Humboe ba iha kapitál Kaliru ne'e. Tanba se alargamentu ka dimensaun estrada mai ne'e hahú iha kruzamentu Nuntali, Saiba eskola nian ne'e, mai to'o iha kruzamentu Ermera, ba Ermera nian, to'o ho Ermera nian ne'e, ne'e dala ruma bee ne'e mak sei prejudika hela kan. Tanba ne'e kanu boot ne'e maka iha estrada ninin loos, ibun loos. Se ke'e mai mós, dala ruma tenke muda lai kanu ne'e. Muda lai bee ne'e, para buka lai bee ne'e dalan ne'e para bele implementa estrada ne'e. Ha'u ta'uk maka ita lansamentu tiha dia 26, dia 26 agora ita lansamentu tiha, mas keta halo fali orsida uza razaun fali dehan katak atu implementa, mas sei muda lai bee ne'e. Tanba orsida se lae, muda bee orsida kapitál Kaliru ne'e bee la iha. Tanba ne'e mak husu, hanesan xefe suku Humboe husu, tanba bee ne'ebé fornese ba ne'e, husu suku Humboe mak fornese bee ba iha kapitál Kaliru. Ne'ebé husu ba diretór SAS ho koordenadór PTLP munisípiu Ermera nian, ho prezidente autoridade atu nune'e bele haree lalais kona-ba bee nian ne'e para atu nune'e karik implementa estrada ne'e karik labele difikulta fali ba estrada i depois labele, bee mós labele falta ba iha kapitál Kaliru. Ne'e primeiru. I segundu, husu ba komunidade hotu-hotu hanesan Ermera oan, sira ne'ebé maka la afeta ba estrada, la simu kompensasaun ruma husi estadu maibé hotu-hotu hanesan Ermera oan, hahú iha prezidente autoridade mai to'o iha komunidade. Ita hotu-hotu nia kontribuisaun ba iha implementasaun estrada ne'e tanba ita hotu-hotu ezije maka estrada, para oinsá ita atu halakon hela buat ida boa tarde Ermera ne'e, maka nia rezultadu mak dia 26 mak ita halo lansamentu. Maibé, wainhira atu implementa karik hotu-hotu tenke fó nia kontribuisaun ba iha programa dezenvolvimentu estrada ida iha Ermera. Liuliu ba joven sira ne'ebé maka hakarak implementa, hakarak servisu karik, tenke konsulta halo didi'ak ho ema kompañia na'in ne'e, bele simu ita ka lae, la simu karik ita, la simu ita mós la iha buat ida, mai ita naran katak ita hotu na'in maka buat ida dezenvolvimentu estrada ne'ebé di'ak ba futuru. Obrigadu. Dala ida tan obrigadu barak ba xefe suku Humboe, señór Francisco Babu Salsinha, ne'ebé fó ona esplikasaun no ita-boot sira-nia prontidaun atu simu projetu reabilitasaun estrada bainhira tama iha ita-boot sira-nia área. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu, Bolsonaro, mós ba maun sira ne'ebé mak bele tama iha ha'u-nia suku ne'e, atu nune'e ha'u bele fó mensajen ruma ba iha ha'u-nia komunidade sira, mak bele halo esplikasaun ruma para atu iha públiku. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho xefe suku Humboe, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera, señór Francisco Babu Salsinha, relasiona ho planu lansamentu estrada ne'ebé governu sei lansa iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2026, ne'ebé ita hotu hatene katak projetu estrada ne'e sei hahú husi Gleno no to'o iha Letefoho. Espera katak ho lansamentu ba implementasaun projetu ne'e, governu sei kontinua aselera prosesu dezenvolvimentu liuliu liga ho infraestrutura bázika sira iha Timor-Leste atu fasilita komunidade bele halo movimentu, no mós lori sira-nia produtu bele asesu iha merkadu. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, to'o loron di'ak i adeus.